En el corazón de Rumanía, el bosque Hoia Baciu es un lugar donde el tiempo se detiene. Ana, una exploradora intrépida, siente un escalofrío recorrer su espalda. De repente su brújula gira locamente y la oscuridad se cierne sobre ella. Un susurro frío la llama y ella sigue el sonido. A su alrededor, sombras danzan entre los árboles y figuras etéreas aparecen y desaparecen. En el centro, un círculo de tierra árida se extiende como una herida abierta. Ana siente que algo la observa. Su aliento se vuelve pesado. Una criatura, con ojos que brillan como carbones, se acerca lentamente. El pánico se apodera de ella, pero ya es demasiado tarde. Su grito se pierde en el aire, su esencia atrapada entre las sombras. ¿Qué secretos guarda este bosque maldito? ¿Quién saldrá de él con vida?